the best of times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days, You walk me, you talk Ceathúil sib fosarás Waig Gaeilge Weekly agran iver nica sé tá ag dridjum pizza le pizza níos congraí le agran iver éon chéad níos saman mai inrod an a bhór arsúil le haid agran iver éon chéad beidir just pizza machnamh ar céad episód a bhád níos mó nach chéad episód mar go mín an Céadaoin ag teachtamach gach seachtain ach níl éon plán mór agam fós ar éonos ach beidir ag an cúpla seachtain chuck mé sús le rud éigen mór le na rud éigen buganí difriúil le déanú le haid agran iver éon chéad. Ceathúnis tásúil am gohfuil gacrad go man seo is bhfuil marstallach madsan sé luúin an seo I gcónaí an chéad rud a bhíon méid déanú ag túsna seachtain ibre is dócha an chéad pís ibre a bhíon arsúil agam gach seachtain sin chun Gaeilge Weekly an legan omláin nó an Gnáthleagan de Gaeilge Weekly a hafadú an seo I learnirishonline headquarters I Lorna Cathrach I Seville agus seachtain fiorghnóthach a bhain si an so is Seville an tachtain seo mar tá la Feria de Sevilla siúil so seansnach mai in chlú ag landíní cad a gceist leis an Feria de Sevilla bhfuil cin sé sin de Fair of Seville tócha sin an tastragáin is fearr I mBéarla. Tá sé deach ridí chun chuirsí sianó bhád níos fearr just chun Feria de Sevilla nó Feria Seville FERIA chuirteach agus actually ceapan bliain ó hin rinne mé episód omláin ar Hartar an am seo nó beidir Jeremy Aibran ar nuirí mar bhí sé arsúil cúpla seachtain níos luúthe gánaí bíonn sé arsúil ceapan caiiciis nó trí seachtain tar rééis na chásca so breathan sé ar cén áit nó cén tám a hit sin an chásc gach bliain. Ach, ócáid an bhór atá a gceist gan daos an ócáid agus a rud is mó a bhíon arsúil a rith na bliana an seo is Seville. Tuag ná bíonn si arsúil ón Sathern go dtí an Sathern so seacht an omláin ach an bliana tá sé beagnaí níos ciara tá sé tosú ó mórach agus me sé tafadú so tá me sé tafadú ar an lún. Actually tá sé tosú an nocht ag meánaíthe nocht by says killer mór an mu an sin san áit tá si anzachar an chuirsí ar go budach féir atá gceist éonach ní bhíon daoine ri ag díal éon rud seachas deochanna agus bí ar nói ach just cóisiir an bhór réalaí atá i gceist tá sé buinse leis an seanstíal an seanós is tóchan seo is bhfuil san cáilní ar fad le caithí tú réalaí mas rud é ghfuil tú ag dul mar chalíonn bhfuil ní caithí tú ach nócha cuaig fan géad ar leid den na mrád an chalaní a bhíon ag dul bíonn siad ag cathú an flamenco dress na chéan an bhór leis an hata agus na dahanna ar fad agus chuile eile tá lá PC accessory beag agus na hiigem ar churbh Tá sé bhád níos éasca mar lad just caiith tú dul le chulaí bhuis a súis agus sin é rilí caithú carvat a bheith ad mar mhfuil ní féidir le dul seachá in as bín háartar ceapan 1,000 cassettes sin an tanamatarthaí tá siad cosúil le marquís nó sais tents agus tíobh siad tá bar ag gach ceann agus cóisiir difriúil ag gach ceann. Ar an stróchóir rud amháin a bhaine leis nach nílam ná tá sé beagnaí sais exclusive agus caithí aithne bheith ad ar an duine seo chun teachtasteach as 1,000 cassettes tá ceapan nílach beidir 20 chin bhfuil oscailte don phobal so tá bhna andal teachas cuma céhhain just má tá an colaí ar éonos agus tá an carvat agus chuile eile ad is féidir le dal seach tá bouncer an sin ar an dúrasach ní bhain fiban a má tá tú gléiste go deas ar éonos a gach ceann eile ní féidir le dal seach muna bhfuil de anam ar lista so seans mar hampla más as sa bhilthú cinsa ba aithnead ar chuna éigen nó seans má go mbeidh cassette ag d'áthair nó do bháthair nó gach mar hampla pórtaí politúla tá cassette acu agus mar sin ach really muna bhfuil aithne do chun éigen tá sé deachar an dul an sin agus
an méid sin taithna bhainteas is tócha mar caithí tú bheith ceangal le duine an tá feirí is ag carracha eile freisin cosú le Jerez agus Cádiz agus an sin bailí difriúla timpeall Andalusia, timpeall Teisceart na Spáine. Agus níl siad mar an ggéanna tá a bhád níos mó casetas oscailte, public casetas mar dearfá agus ní sé cómh tá focalíntaach sa Spáis pico. Agus is tócha pico sin cosú le pas nó fancy nó exclusive éonúirt mar sin agus cosúla cúpla rud is sa bhfuil cúpla rud nach daithnaí le mórta muiginn sa anna pico. Agus sin ceartlóir ní méid tuairtamach faoi sin mar ní hiigem an cultúr, céad fan géad ní as sa bhfuil mé féin ní Spáineach me hin so ní féidir an tuairtamach faoi agus tá sé dechar mar ní hiigem céad fan géad é so ní an rá teige mé agus níos go má nóinúd mar sin ach. Ní mé róchafa leis an fear raci mé amachchan sin láháin íhuáin beit just han é eáil tá si sulla beidir Race Week i go linn na Gailge nuair d mar sin tá sé deas an dul láháin ach nuair tá ag teachtar éis de íhan sin nó de lán sin tá ag smaoineh sin ceartlóir ní racha mé rééis se blion eile nó gá blion eile go landíine a lan sa bheanos a landíine as sa bhil sin siad gacaile lá gacaile ihe just kosher ulhór atá ann ar fa seachtainna agus ní bhaid mór an ibre arsúla géine réí sa chathair an seachtain so bís le dia bín sa seo arsúil tíbh mu de lár na chathairc níl sé cosú le an cháisc bín lán rudí le an cháisc arsúil díreach an so i lár na chathair canát ina bhfuil mé héin i mo chonaí so ní féidir leat éilú réalaí agus ní féidir leat é a cheachans ar churbe caiithú é eáil agus caiithú déile leis fiú ag dul go dtí an tulhhair ag orintanta tá sé deachar an so ire Semana Santa seachtain na chásca as Gaeilge ach pa sé sin arsúilta sé tosú an nocht agus sib sé géisteach le seo ba sé arsúil hána hain nó sean go mai sé créitne ba sé arsúil dtí sé saharn seo agus ba gatan an gléiste hús so bhairm cinnte bhfuil mo cholí áte go lagam sa bhórdrús so chaith mé é sin áil agus é sin na chorm ní go minic a bhí me cathú cholí ach níl éon seansad dul isteach é náit agus fiú joch a cheannach feic sé deachar munará cholí ort ag dul gotí an feria de sa bhí an seo so tá sé sin arsúil an seachtain seo speisi go deas an dul amachchas tó go láháin na bhuihamháin beidir mór just an dul amach le a chóirde agus actually tá cúpla cara a bhí na gcónaí an so blian nó gó hin agus tá siad san actually teachtarrás don feria an seachtain seo so ba sé go deas chun búla lob agus iad eáil ar éis chomh má. Ach ba mé leir spríglaín faoin sport inneo ceap mar bhí neart sport arsúil i ré an dear seachtain na gothirthané de daoine ar nói bhuaí Gailge níos cura chéin as a chéile i gréibh connachta an sin bhuaimid in moille éana séidteag in éana chathairteag. Ceapan cluthe má a bhí an bhí sé bhád níos fearr ná cluthe idir curí agus an chlór ar éanos agus bhí méid smaoinmh nach bhfuil an táirm gur féidirlam féchant ar na cluichí seo mar saolaí a bheith a chonaí th lear éonáit mar haplan seo sa Spáin 5 bliain ó hin fiú 2 bliain ó hin. Feic sa an dechar nó do Déanta seans má chuna bheith in an féchant ar cluithe nó aon rud ag tarlú arás éon éireann bheith chuirt. Stocha gléachchar ar gine ag an taréis an cluithe chun fáil amach cin chuí a thuise. So bhís go hinntaach tantá ar inis le VPNs agus orsaí players chuir eile, dodgy boxes ag lán daoine agus mar sinse. Ghfuilmid dáine nó fécinn sis cum má tatú a chonaí an sin in Greenland nó Áireach nó Seville nó Tokyo is féidir féchant ar na cluichí seo agus le GA Go agus Nidgelín. I gcónaí bíon daoine tuairt faoi nach bhfuil an rud seo gin slát an Johan bhí se bhhaid níos éasca an rud seo nó an rud sinna dhéanamh 5 bliain ó hin stracha bliain ó hin níos éasca seach a cheannach agus níos éasca é seo dhéanamh agus daoine bhí si níos sosialtas go rudach freisintá an rudí agus do si do bhhaid níos fearnis ná mar bhí siad 5 nó stracha bliain ó hin tá sé éasca chun dearmid a dhéanamh ar sin ceapan. So if you make féchans ar an gléthe sin buics le dia gur nach fór an lad sin in sam cent harmatá ar an iverní le haim moille ruáin anna in sam buics le dia nach mhór sé an puinte sin ag an deir mar bhí mis ag smaoinú agus ní rá an pundits nó
Aon den ag láirt faoi seo ach fór gaillimh cuirta dubh le nóid bháin fáca agus is dói má chéanach lethe sin go an breise is dócha go leanan an cuirta dubh sin ará agus nach méach an full contingent ag gaillimh mar deirtar le haid well ar fa 8 nóid an 9 nóid an sin san an breise. So buics le dia nachhór an lad sin an puinte sin ag deire an chluithe agus go fór gaillimh an bua agus i gcónaí chun bua áil híos an sin nó hús an sin ag Castlebar níos éasca ar churbe cins nach bhfuil sé déanta ag gaillimh mór an orintanta réalaí ruint na blianta chun cluiche ceannis chonachta a bhuachan híos an sin nó hús an sin ag Castlebar níos éasca ar churbe. So buics le dia gur formid an bua ach nach mór an trú inis leis an format ceapan tá lán daoine agus just ní had níon an format lober churbe agus mis freisin gan daus. It's actually is matlam an sais, 4 groups of 4 chur grúpa to chur éan agus mar sinja ach just go mín trí éan ag leanúint sa chréibh as gach grúpa. Tá sé có seafóideach sin. Mar inis mar hapla saolaí 5 nó 6 bliain ó hin mas rud ag grá tú a chluiche ceannis an sin in moille díal anhhar is cluthe anhhar atá gceist cin well agus fós tá se níos tá sé níos mó just chun an cluthe bhuachan se agus an craobh chonacht a bhuachan se agus mar sin sé just an cluthe é féin ach na blintó hin bhí sé sin ad ar nói ach chomhála sin bhí sé ok má bhuain tú an so ní chaithí tú immerts an tatan seogan agus is féidir le leanúint tíorchará go dtí an chluiche ceannis agus by draw, by cluthe nó frasra opposition níos éasca ad sa chluiche sin ach más rud ag gaiileann tú bairt an tatan seogan dul go dúnaál nó Kildara nó áit ag an timppla tíre agus cluiche sacht achar mit just an sin chun dulrá go dtí na chluichí ceannis agus by tú gimmert in a provincial winner an sin gimmert in Curí nó Tíróin nó Blachlia nó fern an láidir agus by cluiche an zacrad an sin na chluichí cabhrú ceannis. Ach anis níon sé ddíirfik sure tá drá níos éasca ag moille ná mar tá ag gaillimh inis sa lastig sin is dóchas na grúpi. Agus comála sin cin ddíirfricht dhéanana sé mar hampla Curí agus gaillimh an dá éarn a bhú inéis na chluichí ceannis. Sure tá siad san chréicnú sa top 3 ar éos sna grúpi. So is cuma, ba si tá go móché má tá tú ag créicnú sa chéadáit sin tá drá níos éascad well actually just tá tú ddíirchan sin ag dul go dtí na chluichí cabhrú ceannis agus ní caithí tú an preliminary immertach tá ná beidir go méró sotalach an so ach gaillimh Curí fiú moille tá si don dul tríd na chluichí sin gan mór an feiban na cheapam tá si tún ar a laiad stricú an tríúát sa grúpa agus tá si tún dulrá go dtí an preliminary quarterfinals an playoffs ní sam ceantanam atá orthúb im lína na buics le dé tá si ahrú an format ceapan an bhlín se thugan agus baid sé well ba sé go thomlan ar friúil a rééis a go bunasach ní bhaid tú an gá chluithe a chailinn ba tú an chluicheháin a chailún tuach sin an rud mas bhaoinn tú faoi aon chomórtas sa sport. Cin sais rud a bhfuil cin spruch atá buint leis well má tá sam na Euros ar siúil nó Champions League nó an All-Ireland na craibh ile na hair an ruding sula sin tá tú gurí fáil amach le céhiad an éarn nó céhé an imreoir is fearr. So mar eile sin más rud go gaiileann tú ghlách lethe cínta nach bhfuil tú an rá ghfuil sibse mar an éarn is fearr. Mar hampla dure an airí chail siad gá nó trí chluithe ceapan sa chréibh agus bhú siad ceanháin agus fós bhí siad ag dulráig dé preliminary quarterfinals. Agus tá se ní léon chuig gur frééis rá ghfuil dure anis taréis dómh na cluichí sin na chailins ní le chuig gur frééis rá ó tá siad san mar an éarn is fearr in éan. Níl éon chuig gur frééis leat lei sin rá. Agus bhí sé go má rih seo leis an qualifier system tá sam gur míbhaintáistí ag buint lei sin freisin ach mar hampla más rud é mar hampla moille inné leis an old system leis an seanchóras bheith siad sanna gur ok chailmuid cluiche bháin ach bhí sé an bhí mar hampla bhí kick pianos inné agus bhí sé beagnaí chun spódach agus mar sin agus an gcuí béidir nach bhfuil sé
féarálsa chun a bheith imithe chéad fan géad as an gréibh. So tá dara seansad ach an sin tá tú ag dul isteach go formáis straight knockout imní sin. So baid tú sa qualifiers agus an sin na cluichí ceapar ceannis, so ní féid leat a chluthe amháin a chailins. Ceapan go sin féarálsa ach an rud seo le grúpaí agus tá lá seansna ad agus fiú mhfuil tú gimmert go má agus má tá tú chailins cluichí, just caiithú cean amháin bhúcans sna grúpaí agus seans go maiid tú leanúint rá agusí an chéad bhát eile. Ní cheantaíonn se lom ar churbe, really, agus í tá rud ag an faoi knockout sport. Agus mar dúirt mé ní mé gurí ri dul ascatí an sean choras mar bhí acu i ri an fiú híis during the 20th century nar bhí sé, OK, mar hapla muo, chailann tú sa chluichí ceannis an sin na gonacht, dan, you're out, tá dwéimithe. You know, agus an sin just an chur bhútsor, as gach chréibh, well bútsorháin, as gach chúga, leanann siad rá, agus bíonn siad ag dul an sin go dtí na cluichí le ceannis i borcha chróchaig. Beidir go sé sin rós as hardcore agus beidir go sé beagnaí mí féarálsa freisin go thuirthe, you know, mar hampla Gaeilge né bhíorthúb dul go Castlebar, ní rá chluiche ar siúil in neutral venue nó aon rud mar sin. So ceapan ghfuil dar seans ag tastal ag gach fearn ach fósta ru an faoi knockout agus just ní léon dar seans agus caiith tú é a bhúchan agus ní caiith tú a bheith bortha faoi points difference agus head-to-head records agus ranking seeds aon rud go sulla sin just open draw agus knockout agus an sin, you know, tagan tú ar an mútsor is rá agus there's some ghfuil, you know, rudí difriúla gceis leis so mar hampla tá RTí tá an GA betar níos mó na RTí ag géirí ghfuil níos mó cluichí agus gur féid lob níos mó cluichí a chur siúil ar an telefís agus gur féid lob níos mó cluichí a chur siúil ónas go maiid sin ná níos mó tichidí a dhéal agus mar sin de so tá lán interest difriúla is tóg agus vested interest mar deirfá i mBéarla ach ní had níon an format so lom ar churbe chun a bheith fearnach. Ba sé gachrú ar éanos an bblin se thugan agus actually leirtan sin faoi knockout agus rudí, you know, mar tá lán rudí sa lei sin na Euros in is sa soccer agus an World Cup tá sé gachrú go rud cosú lei sin, you know, grúpaí le ceithre uireann nach an sin bíonn trí uireann ag leanúint rá go dtí an céad bhálta eile chun mála sin tá níos mó playoffs in is san NBA, tá níos mó playoffs ná mar bhí blionntó héin. Cad eile ceapan fiú líganna na strahanna sa friúla timppla na Thurpa tá siad a chuirteach níos mó playoffs agus preliminary rounds agus rudí mar sin agus just seansan níos mó ach sportháin nachhfuil áthraithe ar churbe sin an snooker. So tá an snooker arsúil well actually agus sib sé éisteacht le seo ba sé críicne tá sé críicnú a nocht tá chluiche ceannis arsúil agus ba an chéad session Mark Williams in á Zhaozhengtang ag tosnú ag an lethóir so caiith mé an potcréile seo chríicnú go luath ónas go maiid mé an féchant ar písa de sin ar mád sin ach bhí mé féchant ar an snooker le seachtain nó bhónús agus seo actually an céad bhliain around me really ag féchans ar an World Championship sa gcónaí bíonn siad ag tosú thart ar deir seachtain an cásca agus an sin bíonn siad ag chríicnú ag tús mí bhealtainna. Agus wow, tá sé go hénta agus tá sé có jazz. Ná bhí méid féchans beidir níos mó na aonrad mar tá lán sim agam i Ronnie O'Sullivan mar bhín méid leart go minic ar an budcréile faoi, you know, ag gcónaí tá daoine difriúla sa Seol agus bíon lán sim agam iontu ar feadh tamil agus bíon méid féchans agus le géisteach le gacradaí an siad ar feadh beidir mí amháin nó gá bhí agus an sin lena mé rá go den éigen eile daoine sula Noel Gallagher, Ronan O'Gara, Tommy Tiernan na daoine as, you know, down difriúil beidir as, you know, Seol an comedy, Seol an sport agus mar sinse ach daoine simúla daoine bhfuil mé an just ceapan bhfuil níl sam just tá simam gad atá le rácu bhí mé an rá go mé an sais to relate to them agus gur mé an iad a hiscans go agus beidir gur fecin písa de mar farsan chéin gad atá arsúil acu agus an sais farsan atá acu féin níl sam cén sais ceangans nó cén fá bhfuil an sim sin agam ontuach faoi láthair tá me gafa le lán rudaí le Ronnie O'Sullivan bhí méid féchans arís ar chlórfásneise thart le seachtain ó hin gátheachtain ó hin chun mála sin tá méid áléimh a leabhar
agus tá a leabhar anóá tá cúpla leabhar déint aige actually tá dúirt tar éis orú an chean eile an cean ní sinne tá bhí me sé léibh cin tarmatar everything nó unbreakable ruling sú le sin an cean háda go mac cartar blion nó blin go le ó hen tá se anóá agus duine fear simú gan ná duine le bhí febanna difriúla agus fós tá febanna aige beidir lena fiabhar chláánsa agus just an chuí a bhín sé ag smaoine faoin snooker agus ag smaoine faoin Seol agus tá sé mar hampla thuí ahar gotí an prisún ar fra 5 bliain nar bhí rannaí níos óge agus ar nóid tá sé sin chun marc agus chunkar a ágal ar tain ach an simú chonéisteach leis agus chun féchan sé agus an chuí a bhín sé mar snooker freisin comh exciting as có sprágúil gúnráid le a lansin himmorí eile. So beidir mar eile rannaí bhí mé ag dhéirí féchan sé an snooker agus ar an drochar chail sé in á Seoiltang an duine tá seans má agus sibh sé géisteach le seo ba sesin mar an champion nua agus gúil sé chun an cléthe seo bhuachans mar tá ceapangúil sé 1 go dtí 6 faoi láthair agus tá sé an chéad duine chun sriú ar 8 8 fráma déag sesin a bhaid mar an bhútsóir. So, ach an rud ionach faoin snooker ná leis na World Championships ar aonos ní mé cínsa faoi chomórta seile ach just tá burt is a trocha imreoir agus just tá open draw nó ceapan go beidir seisir seeds déag agus an sin tá seisir déag nachhfuil seeded agus just bíon draw agus tá sé gomláán oscailte agus straight nachas ní linn dar seansad agus sin dír chun format céine mar bhí acu sna 60G sna 70G nar bhí mar hampla Alex Higgins agus Steve Davis agus Jimmy White agus an sin na 90G Stephen Hendry gimmert tá sé san áit céine níl an venue níos mó nó níl sé níos lú tá sé dúirt mar ggéan an sin i Sheffield the Crucible agus just lei sin hinach níl aon difriúcht réí. Man tá tú féchans ar an World Championship in Lína tá sé dúirt mar ggéine le féchans ar an World Championship ó na 60G ó na 8G beidir an tain difriúcht ná sirs na 60G bhí daoine fósan an tabac a chathú daobh so bhí túna an na lán smócha eáil timp na hása agus fiú orintanta na himmorí agus iad ag immerts bhí de chathú tabac do chreidse damta fróil a bhí ann siar an sin. Ach tá sé cool agus ar nóí beidir go sé beaganlín den dránach orintanta ach cosú le lán rudíigh sa leis an Formula 1 freisin agus bhí Formula 1 ar siúil inné i Miami ní rá an Ross spragúil réalaí i gcónaí bhí cuma ar gra an báiste chun teacht agus a gcónaí le Ross Formula 1 mas rud ag go srican an aimseir agus go srican an báiste a roíonn sé an Ross céad fan géad agus bíonn sé bhhaní spragúla ach níor thric sé sa deir sa mar ealar sin beidir ní rá sé cóspragúil mar a bheith sé le beagní níos mó aimseir ach sé siúr simú go dtí seo sa F1 freisin. Ach le sport go le sin tuigim nerd ar an daoine áit an Formula 1 beagní le dránach ní mór an action na gcomhpháirtíocht le mar hampla an amáineocht agus céchomh tapaí agus céchomh exciting agus atá an amáineocht ach tá sé beagní difriúil is dócha leis an snooker le cricket na sim am sa cricket a cinnte go méid sé sin mar an ggéan an golf fiú. Ok, beidir go mín rud ag tarlú go máil a ceappa me gcónaí le sport go le sin man tá aithnead ar na himmorí nó man tá aithnead ar na daoine pórtach agus na scéalta dácub an sin tá bhád níos mó ag buint leis mar hampla ag féchan san sin ar an gluthe leceannis idir Ronnie O'Sullivan agus cin tarmatar an lead sinach Seoiltang. Mátá an sa storyline ólasad, tá sé bhád níos samúla Ronnie O'Sullivan an seo le trocha blian na nús tá sé déanamhhuireach chun record nua a bhrisú tá sé i ggéirí a bheith mar chéad duine chun 8 World Championships a bhuachans ach ní rá sé gimmert le trí nó ceirhí a nús mar just ní rá sé ag mothú go ní rá sé géirí snúcha armat ní léon clú a gin cin chuí a bhfuil sé chun immert sa gluthe an mhórchas le seo mar an fadaach sa le blian nó gábhlín ón orhearnach go thonnigmuds é i gluthe cos le seo agus tá sé an Seoiltang go thufiúil tá sé gimmert mar amateur an seo níl sé ar an Pro Tour níos mó marall go rá bannaige chur coscair i gimmert marall ghfuil sé póirteach is betting nó matchfixing scandal cúpla blian ó hin sa sin agus tá sé anóg ag dearna landíine go mai sesin mar
an timreoir sfear I gceann cúpla bliain eile. Nuair atá an sa storyline ad, dinsa sin difriocht olmhór. An rud céile leis an Formula 1, má tá aithne ar 100 duine é Max Verstappen, céhhéid titles, céhhéid, Mundiales bhí me rá sin an Spáis. World Championships so tá boots aige, chréibh an dain, tá boots aige. Dinsa sin difriocht olmhór, agus tá tú an is tócha tá tú an narrative eáil beidir beagán níos saléire agus tígann tú cén fáil sé tábhaach níos just Red Bull ag dul thar agus ag general overtake ar McLaren. Tá lán stair ag buint le sin. Cén áit bhfuil McLaren faoi láthair, cén áit ará siad an uirí. An stair idir Red Bull agus McLaren, an stair idir Norris agus Verstappen, an conspóid orintanta timpeall ar Verstappen agus mar sin de. So, bíonn sé ní smúla ceapan nuair atá aithnead agus nuair atá just píosaigh scéal arolalas ad leis na sport sin ar nó leis an amáneacht is cumar really fiú ar nó chuann sé leis an narrative mátá is agad seo an chlór agus seo chuirtaigh agus bhí siad san gimmert sa chluiche ceanna sin nuirí agus seo an chéad bhfuil siad gimmert in chéile ríis ón ó sin. Ar nó tá sé sin tábhaach san amáneacht mar hampla freisin ach leis an amáneacht fiú man bhfuil an scéal arolalas ad agus just tá tú fécans ar gá ar an randomach fós mé algóil an sport sin có spragul có tapi is féidir le taitnamh a bhain se mhfuil an scéal arolalas ad. Ach nar chur an daoine ceistem, cin chuomhfuil tú an féchans ar sport cosúla sin. Agus orintanta dá se le dránach agus orintanta just bíon tú ar an fón ag an céalan nó ar an laptop nó rudagan dear friúil ní chaidú bheith féchans ar gach nóid ach tá an scéal arolalas ad ceapan go bhfuil sin níos simúla. So sin ní ceapan go bhfuil mór an eile really just gachard go maith an seo sa bhélas even am an tám seo den bhléin bí naimse go jazz ní bhíonn sé an nómarcha ní bhíonn sé róthe fós agus taréis just a lán taistal í anú san idáil agus rasin éireann le míon ó chohanús tá sé go jazz just a bheith seo in áitháin an rutín an gnáthimh a bheith agus gan a bheith bortha faoi an check-in seo dhéanamh nó an train sa áil nó aonrad mar sin rudaí ag dul go máil leis nóbar ag déanamh an rudaí de friúla churmach tásúil an ggóil se i buint taitnamh as muintí saithan más rud é go raibh sé bh éisteacht le muintí saithan go dtí seo agus is féidir le gach episód just muintí saithan áil mar bháil ar learnirishonline ar patreon.com/learnirishonline agus lean rudí eile háil an sin ag tacht amach faoi láthair chomh So sin é, fáilcimid an sin é, mar a dúirt bil ó thir le hí go minic, we'll leave it there. Míle buchas as a bheith ag éisteacht guys le ha bhád níos mór rudaí maidir leis an Gaeilge agus an Gaeilge ólam te go learnirishonline.com nó patreon.com/learnirishonline, learnirishonline ar YouTube agus ar Instagram. Freisin ba mé rénos mars ganach le cúna dé, an tachtan se thugan míle buchas le éisteacht slán agus bannacht. What must have turned around? I asked